Junta, building better Africa. Kodi tuti kamakamba kuti ndale ipachaka chino mzopusa ndale isaule ndono mzopoira izindu zake zina mwa izo ndendizi kamveni mmene alankhulira akapambewa inu mukunduza kuti angapuleka anthu koma angakhale izo zili choncho palitu uthengawo umene ena ake atafatsa anadekha nkuunikira mmene zuyendera. Kamvereni zomwe akuyankhula zokhuzana ndi Patricia Kaliati pamene akuyenda limodzi ndi Kabambe namapita kumachita mfundo zawo ncholinga choti anthu adzawapotere. Mukamveramvera tiuzeni kuti mukutipo bwanji kapena mpare poyenera kukonza, ndipo tikonza kupangira kuti ulendo winawo idzakupaseni zotchakuka. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli. Lero nongofuna nditako sinani khulu ziwiri zitatu zomwe zakhala zikuchitika mdziko lathu lino. Ineyo ndiyambira kwenikweni mu chaka cha 1999 ndisachire kuyambira patali kati 1994 ayi pamene UDF imalowa mboma. Koma ningoyambira pa 1999 pa target imene yandipangisa kuti ndiyambire pa 1999 nongofunapo ndikambepo za Patricia Kaliati. Patricia Kaliati ni munthu mmodzi amene wakhala ndithu mboma zaka zambiri. Patricia Kaliati wayendapo ndi boma zaka zambiri, ndikati zambiri ndiye mulindete. Koma ndizodabwitsa kwambiri amene akumudziwa Patricia Kaliati akhoza kundivomereza kuti iwo kusangalala kunamizidwa ndi Patricia Kaliati. Yes, nthawi zonse ndimanena kuti ndilibe mbali, koma chilungamo chidziwike. Patricia Kaliati wayenda ndi Bagiri Mulusi, ndipo wakhalapo Minister of Information nthawi ya Bagiri, wakhalaponso Minister of Information nthawi ya Bingwa Mutharika. Endi wathamangaso ndi uyu tumuti Peter Mutharika. So now wazachokano kumene kuja ndikulowera ku UTM. Guys, chomwe ndikufuna kunena kwambiri apa nchonena kuti iye uno pakali pano akamanena kuti boma iyi yatikanika, tiyeni tivotere UTM kuti tizasinthe zinthu, tizabwirisa zinthu zochipa, tizapanga zitukuko izi. Iyeyo bwanji angoloza zitukuko zimene wapanga kudera kwawo chifukwa wakhala boma zaka zambiri ndi wakhala MP ndithu zaka zambiri. Angakwanise chabwino zoti awoze zitukuko zimene anapangazo tisiye uko, koma afotokoze kukhala kwa iyeyo mboma monga minister kwa zaka zambiri ndi zinthu ziti zimene iyeyo wapanga zomwe zingakwanise kunyengerera anthu kapena kuwauza anthu kuti amukhulupirire iyeyo. Amalawi amukhulupirire bwanji Patricia Kaliati? Okay, akubwera ndi fundo yawo yomveka kuti tivotere Kabambe chifukwa iyeyu wayendapo ndi Peter Mutharika, ndipo zinthu zimachipa mnthawi ya Peter Mutharika
kodi munganduze munthawi ya Bagiri Muluzi thumba yachimanga mmaigula ndalama zingati nde munduzeso thumba yachimanga mmaigula ndalama zingati nthawi yapita mukamati nakuti zinthu papa zikudula mukufuna kuti zinthu mmene munkazigulira kalero muzigula chimodzimodzi panopo inu mukudziwa kuti shuga weniweni kuti afike poti watheka kuti uyu ndi shuga chemicals amene amayikidwa mmene momo akugulwa ku China nde munduze kuti ku China ko mitengo yawo ndi yomweyo shipping fee ndi yomweyo maiko anzathu mafuta anakwera nde munduze kuti ifoti mafuta anakwera mmene momo ifeyo kunoko basi sitingakweze zinthu pakuti katundu yokuti afike kunoko amagwisa ntchito mafuta ndikuyendesa afike kunoko and shipping fee imalipiridwa siulere iyayi nde shipping fee kukwera nde katundu kunoko achipe chonsecho ife kudalira kugula katundu yokunjako zichipa bwanji isipokhavo yayi muone Patricia wakahamo mbumambo zaka zambiri ineyo pointi yanga ndiyoti Patricia kayata kamabwera pagulu masati ayi hoteranu amene iyi akangowina zinthu zitsika kodi ndi boma liti imene nalowapo kumalawi kunoko nkutitsa zinthu boma liti zina zitendi zilankhula chilungamo chifukwa mukamanamiza anthu nena kuti muzatsitsa zinthu mfundo yomweyo nena kuti muzatsitsa zinthu ndi imene idzakugwetseni koma pamene mudzagwere mponena kuti anthu akukhulupirirani kuti mwalowamo mbomamo nde katunduyo sakutsika chifukwa chilungamo chake muchidziwa kuti sizingatheke boma inake nkubwera ndikutsitsa zinthu ndipo sizidzatheka kumalawi kunoko izo sizidzachitika ndi maloto chabe palibe boma imene ingabwere ndikuzatsitsa mtengo wa sugar palibe boma imene ingabwere ndikuzatsitsa mtengo wa bread reason why zinthu zimene zimapangisa kuti bread yachedwe bread zimachokera kunja ndi kunjako zinthu zinakwera ndi mufuna kunoko zitsike nchifukwa chani Zambia ikugula mafuta kumalawi kuno nchifukwa chani Mozambique ikugula mafuta kumalawi kuno meza ifoti kumalawi kunoko zinthu zachipa mafuta wachipa kunoko that's why Mozambique Zambia ikugula kunoko ndezomwe mukwauza anthu muzapanga manyazi and chimenechi zakhala chifukwa chimodzi choti amalaya zakuchoseniso mbomamo kwa panopa mukuzimva ndithu inuyo kuti muzatsitsa katundu chonsecho chilungamo muchidziwa kuti sizingatheke kutsitsa katunduyo nde mukamalankhula anthu alankhuleni chilungamo awuzeni amalawi chilungamo ndi cholinga choti ngati mungachite mwayi kukukhulupirirani inuyo kulowa mbomamo adzakwanise kukusungani zaka zambiri kupanda kutero ndekuti mapeto ake muzangokhalano kwa chaka chimodzi zaka ziwiri kwinako ndi mademo after mademo zimene zizakupangisa niyo kuvutika kwambiri kudya ndalama zokubazo misonkho yokubayo koma kumayidyerano kwinako mukulira kwa chifukwa choti munanama kuti muzatsitsa zinthu chonsecho chilungamo muchidziwa kuti zinthu sizidzatheka kutsitsidwa ndipo palibe boma imene ingabwere ndikuzatsitsa zinthu kumalawi kunoko mukhoza kunama motani onditsutsano mukhoza onditsutsa mene mungafunire koma palibe boma imene ingabwere ndikuzatsitsa zinthu chitsanzo chomveka bwino nchonena kuti kuchoka kwa Kamuzu Banda ndikubwera Bagiri Muluzi palibe zinthu zimene zinatsitsidwa koma zinthu zimakwera kuchoka kwa Bagiri Muluzi kubwera Bingu palibe katundu amene ankatsitsidwa koma makwera kubwera kwa Bingu kwa Joyce Banda palibe katundu amene anatsitsidwa koma katundu amakwera mitengo kubwera kwa Peter Mutharika palibe katundu amene anatsitsidwa koma makwera mitengo ndeti sanamiza malawi kuti zatsitsa zinthu iyayi kambani mfundo zina koma nayi iyi yoti mutsitsa katunduyo imene iyi musaname chifukwa simungakwanise kutsitsa zinthu chonsecho inuyo malawi munomo 1 amene amalima chakudya ndiochepa 2 amene amafactory okonza zinthu kumalawi kunoko ndiochepa even atapezeka mafactory okonza zinthu koma still chemicals amene adzipangisa kuti zinthu zowane kuti chinthucho chikhale zaka zambiri osawonongeka chimakagula kunja komwe kuli ku China ngati siligula ku China ligula South Africa kapena ku Tanzania ndiye ngati ngagula South Africa kapena Tanzania iwo katundu sakukonzedwa mdziko lawo akukonzedwa ku China nawonso akuoda ku China ndiye sangaode katundu ku China ndikuzafikisa mdziko mwawo nkulipira shipping fee ndikumazatigulisa mwachipi siyo tikagula modula kena kwefeso tifunikanso ulirani tigulise ndipo gulisa apo sitingagulise so chipi chifukwa taononga shipping fee transport iso wapo
plasiso yaonongaso yodera de yawandama zambiri siringagurise mochipa to auze na Malawi chilungamo mukoza kwa auza zinazo mugisane chiro fundo zinazo komana iyo kaiyo manena kuti muzasisa zinthu mukunama ende abarisha kalati munthu mmodzi wabodza amene awakhala kunyengerera Malawi ambiri mu 1999 amene akutukwana kwambiri ankatukwana Bakili Mulusi sorry ankatukwana Kamuzubanda kama palibe imene chinachitika so ni come 2004 watukwananso kwa basi utukwana Bakili leti sanamize yaya yauze chilungamo. Club Junta, building better Africa.